Unboxing mainan baru ya dia. Ini yang pickup L300 varian box guys. Tuh sudah ada gambarnya ya. Keren tuh Kak. Kita langsung buka dulu adik ya. Kita buka aja ya. Kita unboxing untuk mainan miniatur pickupnya yang L300 varian box nih. Tuh, untuk pintu belakang atau pintu boxnya nanti katanya bisa dibuka teman-teman ya. Nih kalau mau dilihat tuh beneran bisa dibuka ya, ada pintunya, sudah ada stikernya di bagian samping. Kita keluarkan mobilnya dari plastiknya. Tarik, sudah dapat tali juga teman-teman ya. Nanti di setiap paket pembelian sudah free talinya juga. Kak, kita singkirkan dulu. Ini untuk tampilan mobilnya ya, tuh stikernya seperti ini ya. Untuk bagian samping kanan dan kiri stikernya berbeda ya tuh Kak, stikernya kayak gambar sepatu. Nanti untuk pintunya ini Kak, kita tempel dulu coba ya. Untuk pintunya nanti kita taruh, pintu itu biasanya seperti ini ya, mungkin seperti ini. Nanti kita taruh di ujung sini Kak.